Vau, ya böyle dülber anterde bugün bizge kim keldi, tanış et özüñni. Men adım Aliye İzetova. Aliye, ya sen bugün ne köstereceñ? Ya budu tantsıvat özbekskiy tanets lezgi. Vau, ya maña bir qaç areket köster, nasıl yapmaq kerek? Mına böyle belki de, lâkin menimce men mikrofonnen çalışacam, men oynamacam. Nevbetteki iştirakçımız Aliye İzzetova, tap uzaqtan, Canköyden kelgen misafirimiz. Hoş keldiñ, Aliye. Men bellesem, bu yolda pek boldurıp, amma oyunlarıñ, able, nasıl deyim, atik olacaq, tebessümnen olacaq. Men bellesem öyle, biz eminmiz ve, elbette, bekleymiz seniñ oyunı. Çoq sağ ol. Uzaqtan qarap turıp, Yüz qıpışa ülgerip, Yüregimni yandırıp, Duruşıñ can ala. Körgenim kibi, siz ğaliba siz qızıñıznı da evde ögretesizmi? Öylemi? Ay, maşallah! Özbek oyunlarını ğaliba yahşı bilesiz. Şimdi bizlernen beraber olar anda oynasalar, bizler mında oynasaq nasıl olur? Nasıl yapmaq kerek? Qana, kösteriñ. Qara qız boy, boy, qara qız boy, boy, boy. Qara qız boy, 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 ala qız boy, boy, qara qız boy, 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 ala qız boy, boy. Ali, men birden şimdi Uzbekistan taraflara keçtim. Men bu avanı da, bu yerni de pek sevem, begenem ve oyunlarını da begenem, amma nasıl deyim, bu oyunlarda o atik oyun olğanı içün men anda hatalar tapıp olmayım. Belkim de bizim Jüri azalarımız bir şey aytır, amma men bu tebessümge baqqanda men hatalar tapıp olmayım, öyle.